Wong Edan Lor. Oke. Putra Bayi Muda Official. Hafiz Bro. Wong Edan Lor, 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 Wong Edan Lor. Juga para panitia Putra Ganesha Solaban. Masa cinta dipaksa agar bisa sebab wong tua senop delenge harta. Orang maksa cinta Wong Edan Lor, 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 Wong Edan Lor. Anak lanang, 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 anak lanang. lamonan materi sing dadi tuntutan cinta mending kakang mundur daripada digawe hancur Nokdian, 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 terima kasih. nurut tawang tua aja ngabati cinta bukan yang karma lamun lawan keramat di dunia. Wong Edan Lor, Wong Edan Lor. Orang maksa cinta dipaksa agar beli bisa. Wong Edan Lor sebab wong tua senoke dalange harta. Orang maksa cinta anak lanang, Anak lanang, coba Nokdian, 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 Nokdian. Wah, bocah progenyol, Wong Edan Lor, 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 Wong Edan Lor. Putra Bayi Muda Official. lamonan materi sing dadi tuntutan cinta mending kakang mundur. Wong Edan Lor digawe hancur. Wong Edan Lor, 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 Wong Edan Lor. nurut tawang tua aja ngabati cinta bukan
cinta wong edan lor. Wong edan lor, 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 wong edan lor. Terima kasih semuanya, matur kesumus.